Eesti riigi neljanda ja meid väga hästi teeninud põhiseaduse esimene paragrahv viib meid tagasi meie vabariigi sünni juurde. Ütleb ju iseseisvusmanifest, et Eesti kuulutatakse iseseisvaks demokraatlikuks vabariigiks. Selles paragrahvis kinnitatakse üle meie riigi iseseisvuse aegumatus ja võõrandamatus ning demokraatlik loomus. Esimene paragrahv kätkeb endas ka inimeste põhiõiguste ja vabaduste tagamist, arvamuste paljusust ja võimude lahusust. Meie riigivõimu algallikaks ning kõrgeimaks kandjaks on meie riigi kodanikud, kes teostavad oma võimu riigikogu valimiste või rahvahääletuste kaudu. See annab legitiimsuse kõigile meie riigi institutsioonidele. Sellises demokraatlikus vabariigis ei saa mitte keegi mitte kunagi kõrgelt kohalt üksinda võimu teostada. See tagab meile arvamuste paljususe riigivõimu juures, kus igaüks peab alati esindama kogu Eesti rahva huve ja arvestama varem tehtut. Põhiseadus tagab Eesti riigi kestmise demokraatliku õigusriigina. Hoiame Eestit!